Okay, Freunde, habedere. Heit gibt's e kleine Bastelstunde bei The Sims 3. Ich möcht nämlich meinen Garten e bissel umbauen. Der vertragt e bissel mehr Eleganz. Ich mein, aktuell is er e bissel kahl, gell? Da wird er nicht viel geboten. Ja, pass auf, gleich mal in den Baumodus. Und zwar möcht ich da die Stickel umbauen. Und e bissel da hinten. Und zwar soll die ganze Sache e bissel grüner werden. Ja, pass auf, der Krempel da, ha? Mein Parkplatz. Den pflanz ich mal da um. Da is er besser aufgehoben. Und die Radlständer, die klatsch ich mal da her. Na Mann, im Ganzen, wenn's geht. Na gut, mach ich nicht. Sag das, da stehen sie auch ganz gut. Und dann brauch ich jetzt einen Zaun. Und zwar am besten den da. So, da möcht ich jetzt zwei Blöcke randlassen, die wir dann bepflanzen. Jetzt is die Frage. Ab da. Schon, oder? Jetzt einmal. Und dann möcht ich da schräg umgehen. Geht das aus, Niki? So geht's aus. Was sagst denn? Taugt dir das? Schon, oder? Aber die Birken da, hä? Gehen wir da um. Und den Zaun, den zieh ich jetzt bis dahinter. Jetzt einmal. Da mach ich jetzt mal da unten das Gleiche. Schon, oder? Ungefähr. Der schwarze Gummibaum. Das is ein Gummibaum. So, den wirf ich mal. Wobei, stört er da? Nicht, oder? Jetzt einmal nicht. Denn ich möcht da, pass auf, ein Baumhaus haben. Wo war denn das? Das Haus des Baumes. Was sagt denn? Was da drin? Der Feenbungalow. Kinderclubhaus. Oder das sonnige Bungalow. Ja gut, den nehmen wir. Und am liebsten hätt ich den da schräg erinnert. Du, so mit Zaun. Ab damit. Scheiße. Was sagt denn? Die Baugrenze überschritten. Tatsächlich. Da hinten schon? Na gut, steh nicht da her. Da steht auch gut. Steht der bitte hier? Oh, da hinten geht dann weiter mit dem Zaun. Ja, Mann, passt das schon, oder? Und gleich is auch, oder? Mag ich behaupten. So, pass auf, wir brauchen auf jeden Fall Pflanzen. Eine ganze Menge. Bäume. Oder ein paar Sträucher. Du, wart emal. Bevor mer's vergessen. Des kost 1100. Des is gut. Trocknes Gras. De Tannenmulch. Unkraut. Etwa so ungefähr. Un des Unkraut, des sprießt do unten aa, gell? An de Baam. Selbstverständlich. Teichufer. Dunkle Erde. En simulierter Trampelpfad. Wie schauen die aus? Mache mer so, gell? E bissel Abnutzung. Seht das? So, pass auf, wir haben gesagt, Pflanzen brauchen wir. Immergrün. Der Spitzwegerich. Aha. Der taugt mir. Un zwar am besten von alles e bissel was. Wird das e bissel Chaos. Der Heidelbeerbusch. Aha. Allerdings e bissel was Größeres. Wo sprießt denn do hinten? Do passt der her. Der größer schön. Wart emal. Mit den größeren haben. Der Buchsbaum. Un den Klatsch, ja, pass auf. Do her. Für die Abwechslung. Eine chinesische Steckpalme. Schaut zwar nicht aus wie e Palme, aber grün is. E Bananenstaude. Bei dir do hin, schon, oder? Eine runde Hecke. Wobei, nimm do e bissel mehr bloß, ey. Ja, passt, na, pass auf, wo passt denn der hin? Passt der do her? Oder schaut blöd aus? Die Brombeere. Wobei, die passt nicht her. Die Seerosen warten e bissel fehl am Platz. Aber der Rohrkolben. Hält das. Eine damit. Aha, den gibt's zwomal schon. Das Pampasgras. Sehr gut, bei da hier. So, die Buntnessel, was sagst du zu dir? So, dazwischen irgendwo, gell? Geht schon. Sumpfgras, oh Gott, schee. Die Stauern. En Schwertfarn. Wie schaut bei die Blumen aus? Damit do e bissje Farb reikommt. Geht das? Un die mache mer natürlich e bissje durcheinander, gell? Das kommt besser an. Das klassische Gänseblümchen. Oh, wart einmal. Do sin mer. So, Fräulein Erika, wart einmal. Die Partei hier. Un do hier vorne, was sagst denn du? Bissje Farb, gell? Zwischen die Birken. Ja, pass auf, Moment. Do ware mer. Do fehlt mer noch e bissje was. Unkraut. Das faule Gänseblümchen. Das Heidekraut. Der Spitzwegerich, oh, do schau her. Wobei, mir haben do hinten auch noch Platz, gell? Der Fantasy-Baum, ja gut. Der passt doch nicht hier. Ja, dann nemm ich halt noch e paar Sträucher.